Halo semuanya, video ini adalah video review keycaps gue untuk yang kedua kalinya. Kemarin pas gue bikin review keycaps ternyata ya lumayan rame. Jadi bolehlah buat lanjut untuk membahas soal keycaps lagi. Dan di video kali ini gue kedatangan sebuah keycaps set dari Pressplay yang bernama JSA PBT keycaps set dengan colorway pink alias Hallyu ya. Gue nggak tahu mereka punya nama Hallyu tapi kenapa di sini tulisnya pink ya, bukan Hallyu aja. Ya udahlah, kita langsung mulai aja untuk mereviewnya. Let's go. Oke, untuk harganya ini menarik banget. Terakhir gua cek tuh cuma Rp399.000 aja. Seperti biasa linknya bakalan gue simpan di deskripsi di bawah. Untuk harga segitu dia datang dalam box yang ini termasuk premium banget sih. Di dalamnya ada 3 set tray dari plastik tipis. Gue bilang tipis maksudnya bukan tray plastik tebel kayak Ion Caps atau Ako ya. Jadi bukan berarti tipis banget. Di sini niatnya sih bagus ya, setiap tray itu punya cover dengan separator per key, tapi sayangnya mold cover plastiknya itu nggak semuanya fit dengan masing-masing keycapsnya. Malahan banyak yang nggak masuk, kecuali untuk mold yang panjang dia masuk semua sih. Dan juga di sini dia ada mold untuk keycaps puller tapi nggak dikasih sama Pressplaynya. Mereka emang udah kasih keterangan sih bahwa nggak dapet keycaps puller. Nah, sebelum bahas kitting, perlu kalian tahu dulu bahwa ini keycaps menggunakan JSA profile. Mirip SA tapi lebih pendek, dan row-nya itu kalau dihitung dari bawah berarti urutannya R0, R2, R3, R4, R5, dan yang paling atasnya itu adalah R1. Sayang banget di bagian dalam keycapsnya ini sebenarnya udah ada marking row dan juga ukurannya, tapi ada key yang salah marking. Contohnya ini spacebar pink 6U, tapi di sini malah markingnya itu 6,25U. Also di sini gue bingung, dia tuh dapat arrow aksen pink tapi ini R2 semua, nggak ada R0-nya kayak arrow defaultnya. Sebagai fans berat garda terdepan Cherry Profile, tentu saja di awal-awal gue perlu adaptasi dulu karena kalau dibandingkan dengan Cherry jauh banget sih bedanya. Yang paling berasa sih ini karena R0 dan R2-nya tuh dia punya perbedaan ketinggian yang cukup jauh banget. Ngerasa aneh aja kalau pas lagi typing terus pencet bagian bottom row-nya. Selain itu surface-nya dia ini cukup lebar-lebar, mirip-mirip kayak XDA lah ya. Jadi buat gue sendiri yang sehari-hari pakai Cherry Profile pindah ke JSA itu sering banget typo gara-gara nggak sengaja untuk mencet key yang ada di sebelahnya. Apalagi kalau kebetulan lagi pakai switch yang ringan. Kalau di Cherry itu kan kelihatan banget gap antar key-nya ya. Kalau di sini tuh kelihatan padat banget gara-gara ya dia surface-nya tuh cukup lebar. Tapi balik lagi ke preferensi sih, lebih suka yang kayak gini atau yang kayak Cherry kurang lebih ya. Dan gimana soal suaranya? Coba denger deh perbedaan suaranya. Spacebarnya interference dengan top case-nya Zoo 65 padahal suaranya enak. Terus soal kittingnya, JSA Hallyu ini dapat total 189 keys. Jumlahnya banyak, tapi apakah bisa cover banyak layout dengan proper? Untuk modifier di sini Hallyu cukup lengkap sih. Dia punya shift 2,75U, 2,25U, 2U, 1,75U, 1,5U, 1,25U, dan 1U. Tapi sayangnya ini untuk shift 2U, 1,25U, dan 1U cuma ada warna pink. Padahal biasanya shift itu bukan aksen. Sedangkan kalau kita mau jadikan pink sebagai modifier di kanan kiri, dia nggak punya standar caps lock pink, standar backspace pink, tab 1,25U pink, dan juga bottom row 1,25U pink. BTW gue juga nggak ngerti ini kenapa ada shift 1,5U, karena gue nggak tahu layout apaan yang pakai shift 1,5U. Terus di sini dia punya backspace 1U di R5. Ini gua nggak tahu buat layout apaan, karena kalau buat layout 40% 13U itu harusnya disimpan di R4 alias barisan tab.
Justru di sini dia nggak punya backslash R51U untuk layout Sanggan dan saudara-saudaranya. Nanti gue bakal bahas lebih lanjut mengenai Sanggan layout ini. Untuk modifier lainnya dia punya tab 1,5U dan juga tab 1U di row 3, tapi sayangnya ini warna pink lagi, nggak ada warna hitamnya. Ini bisa dipakai buat di layout 40% dan dia juga punya enter 1,75U di R3. Selain itu untuk modifier lainnya kayak page up, page down, bottom row 1U, bottom row 1,5U dan bahkan spacebarnya juga udah cukup lengkap dari mulai 1,25U, 225U, 275U, 3U, 6U, 6,25U dan juga 7U. Tapi sayangnya si Press Play Hallyu JSA Profile ini nggak punya spacebar 2U dan juga double B. Jadi buat kalian yang pakai Arisu atau Alice Layout ya itu yang sebelah kirinya nggak bisa pakai spacebar 2U. Soalnya biasanya kan diganti pakai shift ya. Cuman si JSA Profile ini antara barisan shift sama bottom row itu beda ketinggian. Yang bagian bawahnya itu bottom row-nya di R0 terus deretan shift-nya dia R2. Kalau di Cherry Profile itu kan deret bawah tuh pasti sama. Kalau dua-duanya nggak R1 ya berarti dua-duanya R4 gitu loh. Tapi di JSA ini beda jadi nanti bakalan belang ketinggian dan ya itu berarti spacebar 2U-nya nggak bisa diganti. Sedangkan untuk masalah double B sebenarnya nggak masalah sih karena ya B itu bisa diganti sama key lain yang ada di R2 berarti kalau di JSA Profile kita bisa ngambil dari numpad berarti dia jajarannya sama angka 1, 2, 3 ya B satu laginya bisa diganti pakai di antara ketiga angka tersebut dan ya bagi gue sih nggak masalah. So intinya untuk layout 40% ada yang bisa, tapi 40% kan variatif banget. Yang jelas dia tuh punya tab 1U, 1,25U dan enter 1,75U di R3 dan dia juga punya mini bar. Sedangkan untuk 60% semuanya masuk sih dari 60% ANSI aman, 60% 63 keys aman, 60% 64 keys masuk tapi shift 2U dan shift 1U-nya itu cuman ada warna pink. 60% Sanggan sebenarnya masuk cuman jadinya kayak gini nih kurang proper Sanggan ya karena dia bottom row pertama nih miss colorway dia nggak ada warna hitam dia tuh warnanya pink semua padahal ukurannya udah bener udah support spacebar 7U-nya ada tapi warna pink doang ini juga modifier 1,5 adanya pink doang. Terus yang agak masalah adalah di bagian top right corner nih. Dia udah dikasih backspace di atas enter. Ini berarti R234 R4 backspace yang ukurannya 1,5U walaupun warnanya pink. Cuma dia tuh nggak dapet si R51U untuk backslash-nya itu. Jadi di sini pakainya backspace lagi. Backspace-nya ada 2 biji cuy. Dan warnanya ini pink gini nih. Harusnya kan ya ininya pakai backslash yang warnanya hitam 1U R5. Itu aja sih yang kurang. Sama bagusnya dia ini punya kontrol R3 1,75U ini kepake buat 60% HKB karena HKB itu nggak punya kontrol di bawah. Kontrolnya tuh biasanya di sini nih di caps lock. Jadi nggak ada caps lock diganti sama tombol kontrol kayak gini kalau untuk di HKB. Berikutnya untuk 65% sih aman semua, 75% juga aman semua, TKL atau 80% juga aman, tapi dia ini nggak punya F13 ya by the way. Jadi buat TKL F13 mesti pakai keys lain, tapi banyak sih kitting keycaps yang kayak gini juga, toh R11U itu banyak banget. Terus untuk full size tentu saja aman, 1800 juga aman. Bahkan dia punya satu biji enter ISO juga warna pink, tapi sayang banget ini punya enter ISO tapi dia nggak punya backslash 1U di R2. Juga dia nggak punya add dan pagar di R3. Jadi sebenarnya bisa untuk layout ISO tapi nggak proper ISO. So overall seputar kittingnya memang untuk keycaps target 300 ribuan doang udah termasuk oke banget karena ya kita secara quantity udah dapat banyak cuy, dapat 189 key dan memang dia juga support cukup banyak layout. Cuman memang sayangnya ada beberapa layout yang supportnya tuh nanggung gitu loh, kayak Sanggan tadi dia nggak punya R5 backslash 1U, terus ISO dia punya ISO enter tapi dia nggak punya backslash R2 1U, dia nggak punya add dan pagar R3 1U juga buat ISO gitu. Jadi kayak bisa tapi kurang proper aja. Malahan mereka tuh punya key yang menurut gue nggak penting kayak ini nih, kontrol 1,75U R0 alias barisan spacebar. Ini gue nggak tahu keyboard apaan yang pakai kontrol 1,75U di bottom row, gue nggak tahu. Yang aneh tuh biasanya di keyboard gaming spacebar aja tuh, kalau nggak 6U ya 6,5U. Tapi kalau ini kontrol gue nggak tahu deh lewat apaan, karena setahu gue yang paling panjang tuh di 1,5U, entah itu di Ergo, Alice, Arisu, WKL, HKB, Sanggan gitu loh. Tapi memang kalau untuk keyboard pre-build itu cenderung aman semua sih, karena atau keyboard pre-build layoutnya aman semua ya. Keyboard pre-build kan gak ada yang Sanggan layout, gak ada yang 40%, ISO mungkin ada tapi dikit banget kali ya. Lanjut soal material, by spec JSA Hallyu ini pakai PBT double shot. Nah untuk PBT-nya sendiri dia cukup tebal, yaitu sekitar 1,5 mm dengan tekstur yang cenderung ke arah halus.
Untuk double shotnya sendiri cukup bagus, tapi memang masih ada inconsistent di beberapa modifier, terutama 1U. Lihat aja deh di sini masih ada yang beda ketebalan dan beberapa itu jelas banget kelihatan misalignment. In general belum seperfect itu, tapi untuk di bawah 400.000 ini termaafkan kok. Oh ya, karena dia pakai high profile dengan bentuk yang cukup membulat, di sini dia pakai font yang lucu-lucu juga. Untuk modifiernya dia pakai lowercase, sedangkan alphanya dia pakai uppercase dengan alignment full di tengah. Terus soal warnanya ini cukup oke sih, dia punya warna hitam yang cukup pekat. Biasanya PBT itu hitamnya terlalu off, tapi ini cukup gelap dan tajam kok. Sedangkan untuk warna pinknya ya nggak ada masalah sih. PBT itu biasanya rawan kelihatan jelek di warna gelap aja. Kalau warna terang ya udah cukup oke, meski tetap aja ABS lebih bagus. So overall untuk harga 300 ribuan doang ini bisa jadi pilihan banget, mungkin buat kalian yang mau upgrade keycaps bawaan boleh banget sih. Terutama buat pengguna keyboard north facing juga karena dia ini kan high profile, jadi nggak khawatir interference. Baik quality gua rasa udah cukup bagus banget di harganya. Emang gua belum pernah coba keycaps lain yang harga 300 ribuan juga sih. Jadi gua nggak bisa banyak komen apakah yang lain itu punya kualitas di atas atau di bawahnya press play ini. Ya, paling yang menurut gue kurang dari si press play Hallyu JSA Profile ini masalah kittingnya aja sih tadi, yang sebenarnya bukan jelek kittingnya ya. Maksudnya bukan jelek tuh bukan berarti kittingnya pelit cuman untuk support beberapa layout doang, enggak. Supportnya banyak layout ya, cuma ya itu tadi nggak dimaksimalin. Jadi support layout-layoutnya tuh banyak, tapi ada beberapa layout yang di supportnya cuma setengah-setengah gitu loh, nggak fully support. Walaupun secara raw kalau cari key penggantinya ada sih sebenarnya. Jadi masalah itu kayak kurang efisien aja gitu mengenai kittingnya. Paling itu aja sih. Dan kalau key nggak penting tadi nggak diproduksi ya, kayak contohnya kontrol bottom row 1,75U, spacebar 3U yang kayak gitu-gitu, atau even spacebar 1,25U yang kayak gitu yang jarang banget orang pakai. Kalau nggak ada itu kan bakalan jadi hemat plastik. Sosok eco-friendly banget ya gue ngomongnya hemat plastik. Ya jadi segitu aja reviewnya. Thank you yang udah nonton. Sampai ketemu di video selanjutnya. Bye.